Assalamualaikum, Wak. Nah, ada yang tahu ini apa? Ini ada madu, kapulaga, bunga lawang, dan daun pandan. Untuk apa ini, Bun? Nah, kata Dr. Jaidul Akbar, ini gunanya untuk obat batuk. Bagaimana cara buatnya? Yuk, cus kita cara buat langsung. Nah, pertama-tama kapulaga kita cemplungkan nih di gelas saring. Ini gelasnya gelas saring ya. Yaitu lalu bunga lawang. Tambah lagi dengan daun pandan yang sudah diiris-iris, ya kan? Lanjut kita rebus airnya sampai mendidih seperti ini. Nah, lalu seduhlah dia, ya kan? Seduh dia seperti ini. Kata Dr. Jaidul Akbar, bunga lawang dan kapulaga ini berfungsi untuk meredakan batuk. Jadi marilah kita beralih ke obat-obat alami. Ini kan cakep kan? Nah, yuk. Nah, lanjut ditutup sampai dia hangat. Kalau nanti dia sudah hangat-hangat baru bisa diminum ya. Ini kita buka, ini sudah hangat dan airnya sudah berubah ke coklat-coklatan. Diangkat saringannya seperti ini tuh. Ini baru kita tambahkan madu. Jadi pemanisnya dibuat madu aja ya. Nah, ini seperti ini 1 sendok aja. Lalu diaduk-aduk. Anget-anget harus minum. Kapan minumnya, Bun? 2 kali sehari, pagi sekali, malam sekali, jadi hangat. Nah, ini cucu Bunda lagi batuk. Nah, dia minum, kita dengarkan. Kata adik Raska, minumannya segar dan harum. Nah, ini ada buku resep dari Dr. Jaidul Akbar, ada 200 resep ya. Ini bagaikan apotik ada di dalam rumah kita. Dan ini bahan-bahannya ada di dapur semuanya. Ada kunyit, jahe, serai, lada hitam, ya kan? Di buku ini juga ada resep untuk mengatasi keluhan haid, ya kan? Resep untuk kesehatan ibu hamil, mengobatin asam urat, mengobatin diabetes, banyak banget di sini resep-resep yang bisa kita pelajarin. Dan bahan-bahannya gampang sekali ya, gampang didapatin, sebagian juga ada di dapur. Mau buku ini? Pastilah ya. Klik di link deskripsi. Di situ ada pembelian, cara pembelian buku dan cangkir saring. Ya, cangkir saring juga butuh kan? Nah, oke ya. Tuh, 200 resep Jaidul Akbar. Terima kasih. Assalamualaikum.